Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Februarir 25 tarík, 2025. Miyo TV-r torfóttu añí onorar bái Salman. Miyo TV-t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Rohingya ókkol safe zone loiyóre woton wafasi ói faribálla bóli UN or torfóttun hórkot goríyé dé ei wokto ibár mazé Rohingya ókkolóttuno nizor muckiloré buzái zanonnán naháiyot dorhari boinné. Bangladecór zobinot Rohingya ókkol aái táikke dé aziya 8 bosór ói giyé goi. Bormár mazé yar age militeri sorkar asíl, ya Mog sorkar asé. Diní dháiye Rohingya ókkolóre nizor decóttun zaibálla bóli muckil gorí félaiyé. Eén aini woktór mazé Bangladecór meénnotor zoriya Rohingya ókkolóre safe zone diyóre woton wafasi goríbar hórkot aigiyé dé dahá zar. UN or adikari ókkolottun ezzon baade ezzon rifúzir kemor mazé aibar asé. Akérottú UN or Secretary General Antonio Guterres rifúzir kemor mazé aibar asé. Yárbaade Rohingya ókkolór babote uggúa dhoóñr miting goríbar asé. Ei miting íba goríbar age UN or adikari ókkol Rohingya ókkolottun motamot loibállai aiyér dé. Rohingya ókkolóre woton wafasi goríballai UN or torfóttun boóut kisimor cesta fikir ókkol gorér. Eçé mazé Rohingya ókkolór motamot loibálla bóli aró ebbar UN or adikari ókkol Bangladecór mazé aiyér dé. Yar bútore Bormár babote UN or hás nomainda Julie Bishop hóde híba Bangladecór mazé aigiyé goi. Yárbaade rifúzir kemot aibó dé endilla hóbor asé. UN or adikari ókkolóre Rohingya ókkolottun ek awaz loiyóre ekkán hotá hoói zana foribó. Yían óilde Rohingya ókkol safe zone loiyóre nizor wotonor mazé wafes zaibar cóti cúde UN or negeranir tole baade honó militerir negeranir tole, honó Mog bagir negeranir tole, honó NUG r negeranir tole zai no faribó. E hotágan kiliyar bábe zanai diya foribó. Añára Rohingya ókkol bekkúne zani de yían óilde, e militariye 70 bosór múla Rohingya ókkolór zibonoré nac gorí félaiyé. Yárbaade ei militarir sáat di diyóre Rohingyar zaba zobin bekkín hári loiyóre ahér Rohingya ókkolóre lati mariyóre foñté gañçe gorí félaiyé dé, íba óilde e Mog bagi. E Mog zati, Mog koum íba ahér hátiyar dóriyoré Mog bagi nam diyóre ehón cókticali boinné. Yárbaade NUG hóde híba Rohingyallai foóila foóila pozitif óileyo, yá zeéñtte Aung San Suu Kyi llai arrest warrant neillé, yárbaade lóti Rohingya ókkolór hélaf óigiyoi. E NUG hóde íba ek cómoi Rohingyar jenosaidor mazé cámil asíl dé manúic. Ótollai bóli añára Rohingya ókkol Bormár mazé asé dé honó dháiyor, honó hókumotor andháre táki no faijjúm. E hotágan añára bekkúnottún ek awaze ettefakor sáte buzái di zana foribó. Añára Rohingya ókkolóre sistemor sáte uggúa sorkare 70 bosór múla zulúm goijjé en hoilé, tobá goijjé en hoilé, añára Rohingya ókkol hoddúror tolat fori giyói dé híyan sóbut loi sailé, añára rifúzir kemor mazé 12 lak, 13 lak Rohingya asé hoódde héçe bútottu uggúa Rohingya bála honó dhaktor nái, uggúa ukil nái, uggúa injiniyar nái, uggúa ekademik politician nái, uggúa armit suri goijjé dé endilla honó uggúa manúic nái. Yárbaade ehónor zobanar mazé uggúa koumottún zorurot bone dé endilla uggúa honó elómdar nái. Iín kiyólla óiye, uggúa sorkare sistemor sáte Rohingya ókkolóre tobá goijjé dé, hótom goijjé dé hótolla. Ótolla bóli duniyaiye jenosaid bóli hoi lofzó diyóre aiyér dé. E Rohingya ókkol nam asé dé, cókol asé dé, lekin e Rohingya ókkolór mansikta lóti, e Rohingya ókkolór rosom óite, Rohingya ókkolór solafira óite kiliyar bodoli giyé goi. Ótolla bóli Rohingya ókkolottún nizor zibonoré ziró lóti abar noiya gorí bana foribó. Rohingyar solasol, Rohingyar mansikta, Rohingyar hefazot, e Rohingyar mamalat, muacarat, iín bekkúnoré noiya gorí buniyad dhála foribó. Ei mamala iín uçáite UN or modot loiyóre, UN or andhárot tákiyóre, cántir sáte zibon gorí fare de endilla ekkán hálot bana foribó. Añára ehón zodi NUG r tole, militerir tole, Mogor tole woton wafasir goríre en hoilé 3 bosór cántit tái faribó de. 4 bosór baade óde óde agor dhoilla zala fura cúru goríbo. Kiyólla hoilé ze kuñiror les behañ, ín suañs zetón bore etón uzu táke, yar baade abar behañ ói zagói. E Mog zati, Borma zati ín Ruáingar lai honó októr mazé, honó októr mazé beétor ói nofaribó, honó hálotor mazé gom ói nofaribó. Sóolore mutibár cót dóra foré de, endilla ekkán murobbi ólor bosón asé. Yá yó añára Ruáinga óle mouka faiyé de ibár mazé UN or andháre añáráttu za foré de, honíkkar tole yó añáráttun za nofarér. Añáráttun e hotáganoré ze honó torika loiyóre buzái di zana foribó. Folotik goréyattún folotik gorí buzái diya foribó, enkelab goréyattún enkelab goríyoré buzái diya foribó. Eddúr loi hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.